Tráigamela. Ahí está. Tráigamela. Esta negrita dijo que yo necesito una pastillita. Es cierto, es una azulita, pero no es para lo que piensan, porque no necesito para la paradita. ¡Huela! Para andar de pie. ¿Para qué es lo que tú necesitas dejar tal pastillita? Para calvicie, no te voy a pedir. Para mi chugar, quiere una pastillita, porque ya nada se le para nada. Sí, sí. Yo que quiero un mandilón y parece tal de más. Dale, espérame. Tíreme una buena, pues, o lo malo. Dice Kevin que me estaba enamorando cuando en realidad me estaba estresando. Estoy nervioso, güey. Ahí va la Wendy, ahí va la Wendy. Pero su sonrisa decía lo contrario, porque yo sé que la estaba enamorando. Óigalo, pues. Claro. Este ancianito solo habla esas cositas, no puede hablar cosas bonitas. ¿Por qué a mí no me enseña? Porque tú no sabes rapear, así que yo te voy a enseñar cómo tienes que hablar. A mí no me importa si no puedo rapear, a mí no me importa lo que usted diga. A mí no me importa que no pueda rapear, pero sí puedo trapear. Llegó la muchacha soltera. No, ya no estoy soltera yo. ¡Hola! ¡Gomelo! ¡Solterita! ¡Mono arriba todas las solteras! Acuérdense que el gordo Melo dijo de que hoy tenía una misión. Y no era la Camila. Ni la ves. Pobrecita, la llama. Ahora dale con mi hija. Ay, pobrecita, la Camilita. La van a cambiar por otra cosita. ¡Huela! A mí no me importa. Yo tengo mucho para disfrutar. ¿Cómo? ¿Cómo? ¡Eso! Vaya la Camilita. Salió más diablita. Usted dijo que iba a conquistar a una personita. ¡Ay, pobrecita! ¡Qué más bonita! ¡Dígale! ¡Ay, pobrecita la Camilita que tendrá en esa cabecita! Pero ya sé, porque le encanta andar probando esas cositas. A mí no me importa, pero no soy tan tonta de la mente. Soy tontita, pero soy bien bonita. No como otra que tiene cara de jugadita. Dispare, ay, pobrecita, ya se juntaron dos jugaditas. Yo no voy a andar perdiendo mi tiempo con esta chiquita. ¡Huela! A la Carmen no la voy a enamorar. Lo que voy a hacer, la voy a desesperar para que se vaya del canal. ¡Ay, sí, la apliqué! Ya lo atiendo, permítame. Choco, no mentira, mi amor. Es show, gente. Chácale. Se están sacando los trapitos al sol. La vez de cómo dijo la pared. Esta le
falta procesar. Sí. ¿Ah? ¿Cómo? Ay, no. Mire usted ahora. Ya lo tiene. Ajá. Eso es lo que dicen las niñitas para que les vean las caras de inocentitas. ¿Qué santitas? Eso. Santitas, chele, echando el juego. Leña el juego. Eso, chele, gracias. Así era. Yo no soy santita, pero no doy esa voladita. Ella misma lo dice. Ella sola. Y yo le doy como la primadita. A la primadita. A la primerita. A la primera. Sí, sí, sí. Ya me gusta más acá. Espérate, espérate. Es que Julio no le ayuda. Bien, viejo. No me da buena pena. Tengo una parte de la que les quiero decir, pero la voy a pensar toda porque me ponen las cosas a media. Ya no, ya terminó esto, así que usted me ganó. No. Tengo de espinita, me la tengo que sacar ahorita. No, me declaro perdedor. Díganlo, la mandó para... Dígase a la casa. Para la casa. La cosa entre ustedes, nosotros somos refuerzos. Que me la diga él. Vaya, vaya. Es que la carne es julio. Ah, pues no, yo estoy así que quede. No, mismo la carne. De a morir, galán. De la carne, va. A matar. Es que él no quiere, peor. Veamos la carne cómo va. Yo tengo una carne. Tírela. Ese bicho. Tírela. Tire su veneno. Este muchachito se la lleva de guapito, pero lo que es un postecito. ¡Huela! Dale. Respóndale, Henry. Dame un verso, voy a hacer una canción, voy a hacer, espérame. Huela. Te dije una bonita y no respondí. No, pues es cierto, es primera vez que yo veo a la Nayeli diciendo algo amoroso para alguien, así tan directo. Sorprende, va. No sabemos a quién le dijo, pero... Está difícil adivinar. Está salado el pollo que la carne. Y aquel se cortó. A carne. Julio le tirara, pero... Tírele, pero piedra. Mm. Yo ya no soy enamorada. Este Julito está bien gordito, por eso me tapa todo el telefonito. El gordomelo es bonito, lástima que lo tiene chiquito. Déjeme decirle que no lo ha visto. Pero vi una fotito que andaban rodando por ahí todito. Y no era mi pit. Pero lo tenía bien gordito. Era el de Julito. Era el de Julito. Ah, pues gordo. Le voy a sacar todos los trapos. Dale, güey. Es que con música quebra bien y agarrimos. Mira la tuya. Escupa su veneno. Bueno, Camila, yo voy a agarrar la comida. Tírame. Go. Si usted me va a decir algo, dígamelo ahorita. Tiene usted boquita. Tengo boquita, pero así la quiere besar, ¿va? Desde el tiempo que tengo con usted, jamás se me ha antojado eso. Allá, ya se dice, ya se dice. ¿Por qué me dice? Bueno, ¿por qué la pica y después lo dice? Bueno, ustedes declaran después. Yo tengo una. Heidi, quítate. Ah, quítate. Es para Yancy, quítate. Yo tengo una rima para Yancy. Ah. Miren esa muchachita. ¡Qué bonita! ¡Hay que rimarle! ¡Cosa bonita! ¡Yay! No, camarón.
Tengo rato que estaba pensando. Tengo rato que estaba pensando, pero no quise pelear con la Heidi. Tengo rato hasta la cabeza me duele. Espérate, voy a arrimar otra, Algo para camarón. No le digas así. Espérate, voy a arrimar otra. Dice que no le gusta la Camilita, pero bien que la invita a la Camita. Esta norma se la acaba. ¡Yo! ¡Tíralo! Dice ella que yo te invito a la camita, pero en realidad te puedo invitar. Te vayas a la mesa. No, ella no. No, tampoco. Miren esa niñita, solo pone cara de jugadita. Va la pista, va la pista. Va con pista. Ah, no, para allá. Sin pista, sin pista. Pero bien que en la camita le decía, dame la leyenda. Julio. ¿Cómo andas haciendo eso, Julio? Me dobla, vos. Ay, no, esta de la rima. Muchos me tiran, en serio. No, pero ellos están parando, Julio. Camila, yo no voy a hablar de esas cosas, Camila. ¿Qué pasa? Esas cositas son cosas. ¿Por qué? Ya apenas tengo otra vez. Esta niña parece una de aquellas tontitas. Soy tontita, pero no jugando con usted. Eso ya no rima. Ya no rima. Ella es pleito. Bueno, ella es pelea. Él empezó a tirarme. Veamos el pollo cómo va mejor. Está más rico el pollo que las peleas. Miren ese gordito. Está bien sudadito. Más no saben que está en la planchita solo por el pollito. Por estar comiendo pollito. Por pollito. Miren esta buenita. De todo el tiempo que es la única que se ha quedado calladita. Solo por el pollito, ya solo porque ella se supone que tiene menos el rima. Y a esta chica ya se la rima. No tiene algo aguadito. ¡Ella! Hablan de aguadito, más no saben que ese gordito la tiene bien arrugadito. ¡Chugan! Solo a mí me tiran, ¿va usted? ¿Yo qué tengo que ver ahí? Tengo arrugadito. ¡Pero rico!